Дзӕуджыхъӕуккаг спортсмен сси Европӕйы чемпионатмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕны уӕлахиздзау шахмӕттӕй. Баситы Георгий бацахста фыццаг бынат 11 азы онг скъоладзауты хсӕн. Турнир «Мемориал Эртеля 2010» ацыд Краснодары крайы. Архайдтой дзы 150 скъоладзау нӕ бӕстӕйы 26 регионӕй. Уыимӕ ма Украинӕ ӕмӕ Абхазийӕ дӕр ерыстӕ ахастой фараст боны. Ӕгкацаты Альберт ӕмӕ Артур республикӕйы иугонд командӕйӕн ӕрхастой дыууӕ ӕвзист майданы. Спортсментыл цӕуы 11 ӕмӕ авд азы. Турнир аразӕг Уӕрӕсейы скъолайы шахмӕтты цӕдис. Архайджытӕ канд кубоктӕ ӕмӕ кады гӕххӕттыл нӕ тох кодтой. Сӕйраг лӕвар Европӕйы ерыстӕм ацӕуыны фӕндаггаг. Турнир сараздзысты Грецийы. Ирон шахматисттӕ фыццаг хатт архайдзысты Европӕйы чемпионаты. Уыдон канд нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы номӕй дӕр архайдзысты ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ома, кӕд хъуыды кодтам, ацы хъуыддаг нӕ къухы никуы бафтдзӕн, уӕд ныр ерыстӕм нӕхи цӕттӕ кӕнӕм.